Үшінші тур кездесетін командалар. Атырау командасы Атырау қаласы және Алтай командасы Шығыс Қазақстан облысы Өскемен қаласы. Ойын түріші бірінші дәреже, ұлттық дәрежедегі түріші Сергей Денисханов, Қостанай қаласы. Екінші дәреже, халықаралық дәрежедегі түріші Юлия Акулова. Борис Кемпа.
Thank you.
Бәрін жүзі біз күтірішке жүрде, оған бұты мүне кезекте Алтай командасын.
По запросу команды «Автоле» состоится видеопросмотр игрового момента. По запросу команды «Атрал» состоится видеопросмотр игрового момента. Запрос команды «Атрал» Алтай командасы негізімізді болғанды. Бірінші кезе 25-ті 18 есепті аяқталды. Атырау командасы ұтты. Жалпы есеп 1-0 Атырау командасы алды.
Thank you.
составе команды следующего склада. Вратарь номер Жирный Мишлен Дархан Михазович.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ерзан Ерванович.
24-14. Ерлер командалар арасындағы волейболдан Қазақстан Республикасының 31-ші чемпионатының 3-ші турын ұйымдастырушылары ең үздік ойыншыларды анықтады. Ең үздік ойыншы Алтай командасында нөмір 1-ші Максим Косов. Марапаттау арасында өткізетін жоғарғы оқу дәрежелері төреші Виктор Медведев. Большое спасибо.